ngasi nungthin pung ani ga minit 12 fawba sajibugi 14 pali matungdi 19 ani ngasi tang taruk tha mari lising ani kunga mari ing ningthokaba numit asi oiba rasiful miyam da pawdam jari ahan bone lokha saba me strasi fal ara padagi kanaba phangjaba imung manung wa tanabana nachak naral sakhotpagi nungai jaba miyam na sanbi banumini aruba wareti yade lecha pakhangi oina nungsibina yamna sali thoni polam leichini angangba brisrasig ful ningba mapasaba thona phudokpana yaifaba henba marumapangi mateng leiba numini khuchau thana sendong tanba yaragani lecha pakhangi oina wakhan nungai jagani thoni polam lei angouba mithunrasig ful ningjaba thungani lengdaba lan phangjau haiba numini yenabada madi aphapungi tabakta mai pakani maruti tangani lecha pakhangi oina laibok phagani thoni polam lei asangba kismis karkara sigful khantharaga thaupangu asa chauba amadi akhangai saba matang charo sakhangda bana insinba lawrabadi pamdaba nangba yai laithokkan lecha pakhangi oina puksen chauthokpa phai thoni polam lei angouba sango mathangda lokha saba singara sigful tabak pangbagi nungaiba miyawngi mateng asisu phangjagani thoyam pubudi yaroi hakchang nungaiba watkani miyamna di yamna chali lecha pakhangi oina nungsibna chali thoni polam lei angangba kanya rasi fal hakchang khingba laibak phaba poram sindokpa heiba ngang sakpada mina thagat piba numini asaw wana mangoina rabadi sokani lecha pakhangi oina mai paksagani thoni polam lei chini angangba tulara sigfal yenabada ngaminaba leiroi afaba marup phangjagani apha apungi thabakta mai paksagani ningmadi mapa chaba watpani lai ningu lecha pakhangi oina yenaramba pharani thoni polam lei asangba kismis brisik rasi ful harawa nungai jaba lai guru na sanbiba anouba asa phawrukpa numini ithak irangda tawragadi kanabadi kainabadi soiroi lecha pakhangi oina ningba thungani thoni polam lei angouba seng dhanu rasi fal pungning leitana maram khangdana asa chauba yadaba anam tanbana marumapang kainagadaba numini nolukna chatpana thajadana saphagani lecha pakhangi oina ningba thungba wagani thoni polam leichini angangba makara sigfal sel thumgi lamda soidana mai pakani marumapang loina ba chakhutkani amadi yenabada ngambinaba leiroi matam manghanganu lecha pakhangi oina ningba mapa chagani thoni polam lei angouba kumbra sigfal ningbadumak panglagani loksing thokani nasak naran chakhutkani khangba kandraba sakhangdabada thajaba thamlaba naran mayeng taba soide lecha pakhangi oina laibak phagani thoni polam lei higo aroibone lokha sabmin rasig fal yengnabana kok singandanaba naitom aruba warep logunu amadi wa ngangthokanu nangnaba singi wa lobadi naral chakhutkani lecha pakhangi oina nungsi maridi phagatkani thoni polam lei chini angangba thoni polam singasi sana ningjaba laida soidana baki katpiyu mahei soidana phangjagani matang asida lojare mayamda pijaba ngasigi oiba rasiful khwai punapu aroibada rajan khumukchamna amuka hanna khurumjari